Ilôn ngon Teungku Haji, Teungku Rizwan, duek-duek peuleumah bak lôn tentang kitab Fatawa Hadisiah atau Ibnu Hajar. Geubicara tentang sidroe dokto, sidroe tabib nyang hana ahli peuubat peunyakét. Ha. Kupeugah inan. Ya, suila kan. Ditanyakan. Sidroe tabib, gobnyan geupeuubat ureuëng kon karena keahlian, kon tasyakhus. Hana profesional kan. Tapi hanya geubaca-baca. Ha. Terkadang peunyakét geubaca di buku ya. Oh, nyoe peunyakét nyoe ubat. Watée geupeuubat, na nyang puléh, na nyang hana. Ma geutanyoe peugah, nyan ureuëng nyang tingkat nyan watée geupeuubat peunyakét, ongkoh nyang geucok gobnyan na haleue. Nyan saboh. Meunyoe maté ureuëng geupeuubat, nyan kiban huköm gobnyan? Peumeupahala, peumeudosa, peupala tan dosa na. Dudoe geujaweueb. Sidroe tabib nyang hana tasyakhus. Apabila mengobati kon dasar ilmu fi sudur, tapi fi sutur. Baca-baca deh, baca gak ubat lé goe, baca gak ubat lé goe. Nyan pertama ongkoh nyan hareuem cok. Nyang keudua, meunyoe maté geukira geuhuköm pembunuh di akhirat, berdosa. Cuma itu kalau peugah keu awak Huda. Dudoe watée lôn baca nyan teudah sidroe lôn. Pertama, ilôn nyoe tim Huda. Ketua tim dong. Tim dokto nyoe bagian ata meuraba-raba bandum. Watée ipeuubat peunyakét, meutamah peunyakét. Nyoe pakri, watée tapeuubat ureuëng jahé, meutamah jahé. Kan? Barokon gét ngon geutanyoe. Watée tapeuubat tanaseuhat, meutamah beungéh. Buet nyang tayue hana geupeubuet, tamah dosa laén lam peurmusohan ngon tanyoe. Nyoe pakri nyoe. Peue, keupala phon lom dosa teuh. Hai beu tapeusaban keudeh teuh. Maka droe lôn pike-pike, nyoe tugaih peurtama, tim medis Huda nyoe harus tim ahli. Man meunyoe gohlom ahli, tugaih peurunoe. Man watée tapeurunoe hai tem jeuet, nyang geuhina mumang teuh. Arti jih di dalam terapi mengobati kejahilan itu, kita harus belajar lagi. Meurunoe lom. Tanyoe Teungku Hidayah nyoe sabé keudroe-droe hana peue-peue tapeugah, untông hana awak laén, mangat tapeugah haba. Ha. Meunyoe iéleumé leubeh tanyoe, peunoh iéleumé. Hai treb, untuk tadakwah ureuëng nyan, kon jih, kon tanyoe hana teupeue peugah, jih hai deungoe. Ureuëng deungoe, hai deungoe, ya sagai. Yo tengok, beda-beda pun tapeugah. Leubeh. Tapi lheueh tapeugah gesek ureuëng nyan. Peue sabab? Mungkin na masalah watée pengobatan, sehingga Ibnu Hajar geupeugah, karena yang namanya penyakit lam tuboh manusia, berbeda tuboh, berbeda persoalan jih. Karena na peunyakét saban, sidroe na komplikasi, sidroe hana. Nyan ureuëng nyang tapeuubat nyang komplikasi berbeda dengan ubat nyang hana komplikasi, peunyakét hana komplikasi. Watée tapeuubat kabur, rhot keu buta, pakon? Karena na darah mamèh. Tanyoe hana teupeu tapeusaban, tapeuubat ureuëng kabur, ureuëng na darah mamèh, hana tapeusaban nyoe mandum. Peue sabab? Nyang muphom kabur tanyoe, persoalan darah mamèh hana muphom. Begitulah kejahilan. Sasaran nyang geutanyoe dakwah itu banyak persoalan dan berbeda-beda persoalan. Na tadakwah ureuëng gasien. Ureuëng gasien tadakwah. Ban beungoh, tanyoe tapeugah laju bak nyan nyoe fadilah seumayang duha. Inoe fadilah seumayang duha. Gobnyan ban geuteubiet idéh rumoh, ka geuwasiet lé ma bunoe. Abu, nyan teuk breueh keucok uroe gohlom na. Campli pih tan. Sira ka abéh. Hei, idéh rumoh. Eungkôt nyang ka hana meusaboh tumpôk, meusikhan tumpôk, neupuwoe ka barô ka hana tapajoh eungkôt. Péng meulimong tan lam ulèe lam kéh. Geuteubiet keudéh, geudéh jak u keudè, pat geumita péng lam ulèe geubreueh campli. Limong boh wasiet, hana meupat lam pangkai meulimong boh, meusaboh gohlom na. Peugah tanyoe, hai fadilah seumayang duha. Dia keu. Nyan lam até meunyoe hana geujaweueb, geujaweueb han, kadang teuhoreumat tanyoe. Tapi lam até geutanyoe, hai Teungku. Kon hana lôn deungoe beutôi nyang fadilah le. Tapi breueh nampak lom uroe nyoe. Kon hana lôn deungoe fadilah seumayang, hana lôn tu'oh deungoe. Meunyoe biet lôn seumayang duha, biet han tujok woe u rumoh. Ilmu pèk-pèk woe u rumoh teuh. Nyoe kiban lôn woe u rumoh nyoe teuh. Meunyoe geutanyoe tateupeue rupa jih nyoe breueh hana lagèe. Nyoe pat péng na bloe breueh. Ka hana sép keu lôn bloe meusitingoh mantong. Ha, nyan tajok péng bacut, ka teunang ulèe, tapeugah aju, "Seumayang duha, ya." Nyan insya Allah, ya, baru. Nyan nyoe ureueng gasien. Na ureueng kaya lom. Nyan saboh masalah laén teuh. Geutanyoe tapeuubat ureueng kaya. Igoe nyan teukalon tanyoe tukang mita seudeukah. Dan dak sehat igoe nyan, lam até geuh péng bak droe, ka deuh na sehat droe. Ya lakèe butang droe nyan, mantong gulai bayeue, ka lheueh na sehat geutanyoe. Ka laén lom masalah jih. Nyan kiban cara peuubat ureueng kaya. Man han sép ngon hadih ngon ayat. Peue jeuet tapeusabat, tabaca ayat ngon hadih jih bandum. Meurumpok awak politik laén lom jih. Ijih até ikalon tanyoe, ikalon suara. Ikalon tanyoe. Itanyoe tadi dakwah jih. Kan? Karena memang lam ulèe suara jih. One man, one vote. Satu orang, satu suara. Nyoe teungku nyoe le suara nyang geuh hormat. Nyoe teungku nyan hana suara. Rugoe beutôi tajok seudeukah. Ha. Dan nasihat lé geutanyoe. Ijih lam ulèe peutimang politik. Nyoe kupeubuet dah keu nyan peugah, lheueh roh ku idéh teuh, ka gadôh suara idéh teuh. Keuleubeh tong deungoe. Tapatéh haba teungku meujungkat jih, geutaweng nyoe meujungkat jih. Karena jih teungoh peutimang politik. Teungoh peutimang pembangunan. Di saat tasodorkan amar makruf nahi mungkar keudéh tingat, reuloh jih. Meunyoe tapeubuet nyoe reuloh jih, heuet hana jadeh. Nyan ka komplikasi lom. Nyan teuh harôh duek tiep, nyoe kiban tapeuubat nyoe. Nyoe tapeuubat awak peunyakét komplikasi politik, pembangunan, pemerintahan lam ulèe. Nyang péng lam ulèe saboh teuk. Nyoe kiban tapeuubat. Ha. Jadi, nyoe keuh strategi mengobati kejahilan itu butuh strategi. Lain orang sakit, lain caranya, lain penyakit, lain caranya. Hinoelah nyang peureulèe geuyue ikot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang keujeuet teuh Nabi teuh taeu hadih teuh nyang mumang teuh. Nyan peue amal nyang paleng afdal? Perang fi sabilillah ka. Nyan amal paleng afdal. Watèe tiga geuteuk peugah birrul walidain. Teuh na ureueng tanyong laén, peue afdal amal? Berbuat baik kepada dua ibu bapak. Man pakon meubeda-beda? Peue hana jadeh jih ka beutôi dua. Ka kalau ureueng. Meunyoe nyoe sipaih muprang sibeuhe ureueng sit. Paih nyoe. Meunyoe nyang jih sit ka cukôp keunyeh ngon mai. Ya. Nyoe meunyoe bit tayue muprang, watèe deuh kafé langsung teuingat keu mak i rumoh. Kah bèk, ya, gob-gob gara-gara kah. Teuingat keu mak, kah dama keu mantong, oh, bak ma keudeh. Ha. Birrul walidain. Peue dak peugah Nabi sigoe sapeue peugah haba. Ureueng nyang meunan nyoe ka meudeh keu, oh, kan. Laén masalah. Ha. Cuman kelebihan Rasulullah mampu mendeteksi persoalan. Tahu persoalan. Ha, lagèe Saidina Umar hana geuteupeue persoalan Abu Hurairah. Hai Abu Hurairah ka jeuet lagèe nyan. Hana empat bu ka baroe ka. Beungoh nyan ka hana empat lom bu. Ka beungoh tadi lheueh tuboh hana empat bu lom. Nyoe soe pakat pajoh bu. Pakat lé Saidina Umar, pakat Abu Bakar, geudong ju luwa. Pura-pura tanyong ayat kan. Nyang peureulèe bunoe, lheueh tanyong nyan teuk bayar jak rumoh, nyang peureulèe. Cuma Saidina Umar na geuteupeue nyan, tanyong ayat nyan peureulèe pakat pajoh bu. Bu beungoh na geuteupeue, beuraiwak ju, oh, mah na muphom Saidina Umar. Ija Abu Bakar, peugah si Abu Bakar, ilôn ayat nyoe hana muphom, nyoe kiban cara, hai geujaweueb peugah. Sudah na pakat si pajoh bu, hana muphom tanyong deuk. Man trok Rasulullah langsung muphom, heh, keu boh jak rumoh, hai poh je, nyan putik deuk ka baroe ka dapat bu, muphom. Muphom Nabi. Peue masalah ya Abu Bakar? Kon ayat masalah jih. Peue ka deuk. Mé bu lé. Ha. Maka lôn selalu lôn bicara, persoalan kita bukan konten ilmu pengetahuan yang sudah kita pelajari puluhan tahun, belasan tahun, tapi bagaimana bisa mewarnai pemikiran, sikap, dan perilaku umat. Bagaimana cara mendakwahkannya? Apalagi berhadapan dengan persaingan global.